Iti damag pulisya, may sa tipimusay bayat nga upat tinadangran, iti napasamak a vehicular traffic accident ijay Taloy Sur, Tuba, Benguet. Sigun kadagiti residente, sana dayto iti umuna agundaway nga dati napasamak nga aksidente iti nasao a lugar. Kanayunan na detalye kinalap ni Jezreel Kate Lapisar. Pimusay ti 55 anyos a driver ti truck abimangga iti alad iti may sa a private property ijay sitio Omisbeg, Taloy Sur, Tuba, Benguet. Nadangran ti dua a kadwa na apahinante kastamo ti agasawa a senior citizen a nakalugan iti SUV a nadalapos ti truck. Iti investigasyon ti Tuba Municipal Police Station na awanan ti preno ti truck a naglaon ti landok. Na-loose brake po yung truck natin, galing po sa taas. Naramdaman na nung driver, nung sabi ng mga pahinanti ng driver, tinatapakan na mami yung brake, ayaw nang kumapit. Mag-slow down sana siya dito sa may nakita niya na yung sharp curve, hindi na kumapit yung brake, ma'am. Kaya nabunggo niya yung Fortuner dito, nakasunod niya na papunta ring La Union, nabunggo niya. Tumama sa poste, bumaliktad. Sigun iti pamilya ti nadalapos nga SUV, nagapuda iti syudad ti Baguio paawid kuman iti Manila idi napasamak ti aksidente. Paturong met ti truck iti Laguna nga agi-deliver ka dagiti landok a karga daytoy. Dagos ana itaray dagiti 5 nga individual ngem alas 4 idi kalman na ideklara a pimusay ti truck driver. Adamot ten iti natalged a kasasaad dagiti pahinante ken agasawa a senior citizen. May samot ti pagtaengan ni Manang Gili nga apektado iti napasamak nga aksidente. Sigun kan kuana, nadadaol ti kontador, alad bubong kan dagiti silaw iti sangwanan ti tiyandaan na gapo iti napasamak nga aksidente. Nanonood po kami ng TV ng anak ko bago po mangyari yan. Nanonood po kami, yung narinig na lang po namin yung malakas na impact na umano dyan, natakot na lang yung anak ko, umiyak siya na sumigaw. Umiyak na lang, napahila ko po siya dahil sa sobrang kaba, nanginginig nga kami kaganina sa sobrang takot. Kinunamot dagiti residente asigudan nga adda dagiti mapaspasamak nga aksidente iti lugar. Agtultuloy met ti kanayunan nga investigasyon dagiti otoridad tapno maamuan ti gatad ti danyos iti napasamak. Naisublimot ten iti normal agunay ti trapiko iti lugar. Makiko-koordinar ti pamilya ti nadalapos nga SUV ken operator ti truck para iti katulagan. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.